Nee, meitsje ús cadeautje. Cadeautje. Zit ik hier op zo'n blokfluit? Maar even oranje? Wat vind je hem zo mooi? Ik wil deze. Ik wil die ek. Ik wil die. Nou ja, it wie in hiele leuke reis. Ik bin wol hiel bliid dat ik wer by myn berntsjes thús bin, want ik ha jim wol hiel wat mist. Ja. Ek al ha jim my iets minder mist, mar dat is in goed teken. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. En ik bin wer? Thús. Mem is wer thús. Set him mar even del. Oh jee. Poes komt noait yn 'e hûs, mar Ildo dy hat him te pakken. Dochst wol foarsichtich, want... Sjoch, lis him mar moai op it kessentsje. Set him eens del. Set him op it kleed. Set him eens del set, dan docht se gewoan sa. Hat se hannen erom. Oeh, tinkt er, dan rûk ik hûn. Oeh. Hey jonges, kom ris even by my sitten. Hjir kom Hilda. Earme poes. Ja, lit him al. Ik ha wat leuks foar jim, hey, berntsjes. Cadeautje. Ik ha in kadootsje foar jim. Cadeau. Kom mar neist mem sitten. Cadeau. Kom derby. Berlijn. Maar allereerst, ja, hier sit wat yn. Allereerst wie ik hiel nijsgjirrich. Kom ris even bytsje tichterby. Kom ris even bytsje tichterby. Hoe wie jim fakânsje sûnder mem? Hiel leuk. My net te bot mist? Nee, it leukste wie elke jûn ik mocht ik mei har gamen. Hartstikke. En wat ha je allegear dien? We binne nei it swimbad west. Swimbad? Mei Yara. En welk swimbad binne jim west? De Ljouwert. Yn Ljouwert. Dêr hast ek fan de glydbaan ôf west? Ja, natuerlik! Nee, dat wie de earste kear toen ik doarde. En doe ek? Mei heit fan de glydbaan? Ek mei Yara? De trechter giet hiel langsaam. Ja, voelt die Ja, die giet mar, die trechter is helemaal sa. Ja. Mar hy giet miskien mar sa. Oh, en ik seach noch filmkes en foto's fan jim yn it bosk. Ja, beppe, wy wiene mei beppe de moandeis nei it bosk west. Wat leuk. Nei. Kom in bytsje tichterby. Nei it, hoe hjit dat bosk ek alwer dêr yn Tytsjerk? Bosk fan IP of de? Ja, bosk fan IP. Hiene jim ek wat opsochbledsjes en takjes? Ja, de tunnel. Yn de tunnel? Ik koe earst net fine. Oh. En toen moasten we dus helemaal nei de oare kant fan it park. Oh jee. En doe wiest jim binne by opa en beppe west, wat ha we dêr dien? Ik ha mei myn freontsje boarte, ja ik ha dêr in freontsje. En we ha dêr iten. Wat ha we iten? Hutspot? Stamppot hutspot. Stamppot hutspot. Stamppot hutspot, ja dat sa hjit dat. Ja, it is in stamppot en it hjit hutspot. En toen soene jim nei tante Alfina, mar wat hiesto dy dei? In bernefeestje, alwer nei Ljouwert, it swimbad. Twa kear te swimmen west dy aabjirre. Nei itselde swimbad. Fiskje. En toen bist by tante Alfina west, hast moai mei Lois boarte. Ja, fûn se folgens my ek echt hiel leuk. Wat ha jim dien? Want jim wiene ek ergens hinne west, seach ik. Ballorig? Nee, dêr woe ik... Wistest dat net? Nee, dêr woe ik noch leaver hinne. Echt wier, ik woe noch leaver nei Ballorig. Kom fêst wol in kear. Jim beide ha dus in hiele moaie fakânsje hân. Ja. Sil ik fertelle wat mem allegear dien hat? Ja. Want mem wie eigentlik in bytsje op in wurkfakânsje, hè? Mar alsnoch, it wie wol geniete. Ik ha echt genoten. It wie hiel moai. Mem is earst nei in eilân west, krekt sayts as Texel. Dit wie ek in Waddeneilân eigentlik. En it hiet Föhr. Kin je dat wol sizze? Föhr. Föhr. Ja, en dêr prate se Ferring. Kinst wol sizze Ferring. Ferring. AR wurdt echt better. Ik ha ek in kadootsje dêr kocht. En dêrnei is mem nei de fêste wâl gien, nei Noard-Fryslân. Dêr hiet it Riesum Lindholm. Riesum, kinst wol sizze Hildo? Riesum Lindholm. Driesum. Driesum, Driesum Lindholm. Nee, Riesum. Sis ris Riesum? Riesum. Lindholm. Lindholm. En dêr is mem op de skoalle west. En dêr wie it feest, want dêr hienen se bikebrennen. Bikebrennen dan... De bikeboeken? Nee, in bike is in baken. En dy stekke se yn de brân om de winter ôf te sluten. En dat de maitiid wolkom is. De sinne mei wol komme. Oh ja. Ja. Dit is myn bêst, dat wie echt cool. Nee, meitsje ús cadeautje. Cadeautje. Siet ek yn op sa'n blokfluit. Ja, klopt, ja. Ris even sjen, want allerearst, ik tink dat jimme him wol in bytsje herkenne, hat mem dit boek krigen yn it Ferring. Mei ik sjen? En sjoch, dy ha ik hjir tafallich ek yn it Frysk. Witst wol hoe mâl ik mei dy bin? En wat stiet dêr op sa? Kinst dy ek? Dy. Dy't dêr leit. Dy ek ris omheech. Raad eens hoeveel ik van jou Hou. Dus it binne allegear Hjir stiet gelikense. Riad uns, ich fan hu hal ik dy is mei. Lies mei. Lies mei. Hiel gekke taal. Dit is ferring, mar dat is ek in foarm fan it Frysk, hé. Hal en ik, dat snap ik wol. Hal ik fan dy. En it betsjut dus itselde. Witsto wol hoe mâl ik mei dy bin? Witte jim wol hoe mâl ik mei jim bin? Hoefolle, nee wacht. Ik bin mei mem mâl nul op tsien. Wat is mei mem ús? 100. Nee, nul op tsien. 100. Nee, nul op tsien en tsien dan is, dat telt dan as it heechste. Ah, tsien dan. En mei Jilde? Tsien. Ik mei mem. Kom in bytsje tichterby. Njoggen en heal. In njoggen en heal? Nee, Omdatst net altyd alles meist, omdat ik ek wol streng bin, tink ik. Ja. Ja? En mei heit, dy hat, sorry heit. Oh jee. Mar in sân en in heal. Oh, ik bin toch favoryt. Mem, ik wol prate mei En mei Yldo. Ik ha noch in kadootsje. Tsien. Ik sil jim in kadootsje. Mem, mem is net favoryt, Yldo hat tsien. Ja, no dat fyn ik allinnich moai. Ik ha hjir ek noch wat oars, want hjir sit allegear boekjes yn. Is foar jim net hiel ynteressant, dus dat doch ik oare kear wol even. Kado! En dan ha ik him even oars ynpakt, want oars wist ik net welke fan wa is. Dy is fan Sake en dy is fan Yldo. En dit komt dus fan it eilân Föhr. Pak mar ris even út. Fan it eilân Föhr? Ja. Wat soe deryn sitte? Wat soe deryn sitte? Even wachtsje tot him tagelyk. Wacht even, Sake. Ja. Ik kin him tagelyk iepen. 1, 2, 3. Oh. Wacht. Ja. Ja, hast him hier? 3, Kijk maar út. 2, 1. Wat sit der oan? In fiskje! Wat hasto? In seepaadsje. Wat fine jim derfan? Leuk! Sjen, moat jim ris even sjen, minsken. In seehynderke. Mei ik dy ek ris sjen litte? Dy is te grut. Ja, kin lytser, hè. En in hiel skattich fiskje. Meie we ruilje? Wat fine jim se oarsom moaier? Ik wol dizze. Ik wol dy ek. Oh, Ik wol dy. Ja, dy, sa hie ik it betocht. Dan Ik kinne we- pak dy. Mar jim krekt wolris even ruilje, hè? Jim hat yn, wy yn itselde hûs. Wolst mei my? Ja, hast no toch gjin ketting om. No, moatst ris even sjen. Hoe lyts Moat ik is in bytsje dat? strakker of net? Of fynst him sa wol goed sitten? Bytsje strakker miskien, tink ik. Nou, dat dus. Sil ik probearje hjir in lyts stikje út foar te lêzen, jonges? Dat liket my wol even nijsgjirrich. Is dat yn it Fering? Yn it Fering, ja. Ried es, hoe haal ik dy lies mei? Sjoch, as we no dizze derby pakke, sille we dat dwaan? As we it dan net, Ja, dan as we it dan lês net ik- begripe, dan- dan lêst doe it hjirút foar. Ja. Oké, witst wol? Witst wol hoe mâl ik mei dy bin? No, slaan ris iepen. Ik begjin. Is it Swante? Sjoch, dan kinst doe it fertale aanst. Sille we dat dwaan? Ja. Detlef Brúnhaas skült de baard an heel ham noch long. Feest by det grat Brúnhaas syn lûng oan. Lytse ljochte brune hazze dy't op bêd soe hâlde, hâlde him stiif beet oan oan grutte, grutte ljochtbrune hazze syn lange earen. Oh sjoch, oaren, earen. Sjochst dat? Lûng. Dan de pantercent. Syn, wat wie syn? Sille we ien fierder? En my te lêzen. Next. Ja, lês hiel door dit. Hat woel. Nee, ik wol allinnich. Oh, no, besykjes. Hat woel. Seker. Seker. Wees. Wees. Dat. Dat. Det. Det. Graad brún haas. Graad brún haas. Oek toe harket. Pant. Oké, no doe. De earste sin. Hoe woe der wis. Hy woe. Hy woe der wis fan wêze, de, dat grutte ljochtbrune hazze nei him hearde. Ried ens, hoe haal ik dy lies mei? Witst wol hoe mâl ik mei dy bin, sei er. Later. En? En werom. Ik mei dy so haal lies by't ab toe an moon an toerak. Dat betekent oant de moanne en wer werom. Nou, dat! Nou ja, it wie in hiele leuke reis. Ik bin wol hiel bliid dat ik wer by myn berntsjes thús bin, want ik ha jim wol hiel wat mist. Ja. Ek al ha jim my iets minder mist, mar dat is in goed teken, dan ha se it Ik ha moai. mem nul kom, nee? Nee, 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 dat lieg ik, dat lieg ik. Wiest dochs wol hiel bliid doe'tst my wer foar it earst seach. Dat stiet net op kamera, mar hy kwam yn 'e pyama bûten. Mem wie let thús, hè? Ik miste mem in sân, nee, in acht, nee, in fiif. Ja. Punt 9,99. Ik rekken it goed. Dat is in foldoende. Fiif is in voldoende. foldoende. Ja. Nou jonges, it wie in hiele moaie reis. En sa't ik sei, ik bin bliid dat ik wer thús bin. Ja? Ja. Foar no soe ik sizze, fûnsto dit no in leuke vlog? En koesto it in bytsje lêze? Bin benijd. Ferjit net te abonnearjen en te liken. En wy nimme jim. Huh? Nee. Oh. Fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje. Set in blau tûmke omheech. En ferjit net de Tsjil app te downloaden foar dyn tablet of telefoan. Oant in nije Tsjitsvlog. Tsjitsvlog. Hey hoi. Boe.